Jotono lamsogo kwtal video o, hwnkhe norokno jotono tei waisa ani kwtal video o, hwnkhe ang last mano o July o Aizawl o phaijak college hapnani hinwi, hwnkhe tabuk hwnkhe rent house ono, hwnkhe o Aizawl city o last weekend ni Saturday hwnkhe onek bazar kotor khe choligo, amo rok norokno explore khe phunuknani hinwi tabuk ready wngjak thangnani. Hwnkhe amoni yagulo tam tam aro manwi phal bwswk dam manthok kwlai da na kwbang hwnkhe manwi ni tam tam product tong, hwnkhe amoni yagulo tam tam mui rok manthok, hwnkhe second hand bahai khe manthok, amo rok jotono o video o norokno phunuknai. Joyasa nai tongdi, hwnkhe oro mostly bwrwi rokno oroni market no run khaio, mane dukan mani bwrwi rokno bisi ta oro, chwla rok kisa kom ta oro. Hwnkhe joyasa nai tongdi, direct market o malai sinai. Bazar o sok paijak, norokno phunuknai tam tamo manthok bazar o, nai tongdi. Hwnkhe omono first bazar ni entry, naidi bazar ni hapma. Tabuk hwnkhe bazar o sok paijak, naidi bwswk borok bang. Second hand pailainai rok. Ba. 200 wngkha na? 150 rok lai na. Tabuk nai. Engzat nge ka pe? 350 baht, khon nen pawh lak kawp thei aw. Ba, 10 taka khe ma bole. Tabuk hwnkhe mokso dukano thanglai tongo. Bana? Ai, omo step, step. Bang mas ma bubu. Obo? Wah, intestine. Tabuk hwnkhe so dukano naidi, joto bwrwi rokno phalo orle. Tai ang phalai no? Swngnai, swngnai jai habole, swngnai bani. KG kha engzat? 350. 350. Ba, dam swngman bina ready se na naidi, yang khe mui dukan tei omo khe bazar se digi. Mui dukan. Tabuk hwnkhe oro naidi borok bangmani jam, pura jam. Tam sanai tei. Ba, puro hwnkhe sokale. Tabuk hwnkhe tei kisa bazaro mui dukan. O, asle no mle. Bises do. Laga hor sunai bale. Fish, you can see. KG engzat? KG khat mo. Oh. KG khat in du chuan mo, 900 mo. 900 mo? 1 kg 800. 200 man pot da ma lo. 200 man lei ula. Uma direct chari chamas do. Oh my God. Engzat nge? KG ya engzat? 950 mo? 850, 1 kg. Ba, amle toki. Kom ya lai. Borok bangmani bai khe, borok bangmani. Oh ma, danger wngkha le. Borok amswk khe bangkha, pura jam. Pura mo full lama kwrwi kha. Chwng tabuk thanglai tongo. Wah, mle mar le. Joto rang manai to aro khe phaimani. Mar wngkha no, waisa bo narwk khe wngya. Tini kisa danger kha. No. Wah, ja domal ya to. You can see so many people got stuck in the road. Last time we could not see like this, but this time we have been seen. Just comment down below, what do you think about today market? Full of crowded. Danger wngkha na. Ha? Tuma na? Danger wngkha le. Pura lai. Mar wngkha le ille. Ai video la twi si. Pura. Mana? Swngnai ra. Enjang ke kapi. 50 rupees. Baham le no? Ponjai. Som. Dude. Ale, I thought it was. Naithok yang bo. Wah, tini kisa chole kha last. Agi rawa amswk choliya pura tam sanai tini le. Oh my God. Joto bwrwi ni chwla rok ni aswk kwrwi. Tam le sasinai kwpal. Ayang thani hira. Ale. Oh guys, just. Amle biri naithokma jar khe phaitung le. Kisa dam rok bo sungkha ba. He? Beroni? Danger wngkha le no. Waisa bo nang sar khe wngya. 250, 100. Here is, oh, all are mixed. All the shops are mixed. Mere deng bro habje. Pura. 150 jati one dini pen hai lam le. Beron de. Nge gabbi. Somni ma. Chuan hei. Ba, 20 taka. Dam oi tongkha le no. Full of people. Oh, here, so crowded. Same as that place. Bising sanai ra, enjang ke? 200, ira hamle no? 200 khangklai. Siming gabu. Here is in another side. So many scooty parked in Aizawl city. As you can see, we are here. So this one is the upper part of the, so in the another side. So crowded, guys. I want potato, searching for the potato. So what I am searching. Ele tma ba ba. Alu no, alu gira. Alu gira le no. Small potato. Kaisa 50 ko. Anda dil tau sinu bla le. Ma mai bo. Mai de. Inge khaka. Inge mole. Bu fai me. Inga. Marku de, Marku snale. Tama no? Marku. Tam. Marku no. Thawo de. To abo ma te ko. Iboro tuma kle. Imo. Kormo khira ko ala waisa ni ko mura la. Buko. Ang de? Kalar man hai khe je ma hai lai ma hai. Oro pai tlang chaman de chana. Na. Asung dam ya kan, kan thiam lo wa. A thiam dan mo. Oh. I cooker a mo. I tui ne nin kya cha nin pi cha ma. Kan. Tui mai. Engga nam na. Engge kapi. Engge mole. Engge. Ming kha engge. Butter bean. Butter bean. Engge sobai ni bean khe hwnwi. Kom ya le. Tuma ma uba. Engge sejna blai. Sejna blai? Sebo chani mane sejna blai. Sino, kabe. Wah. Engge sejna blai na na. Bisa? 30. So high price. Sumbai le tongo. 50 rupees. Alu se berni ni antu mani. Alu se mati jano. Ini dogan banyak. Alu. Bini bailu rok la phai tongmani. Kobo. Bailu. English lebu. Hello. Lung tei po. Ei thei.